Kumsur appíng réngam, odokké dek réngam lungai mane, bíro nokké, meeting leader longoro video bonailang, video bonailang. Kintu mélo leader mitak, kintu mélo leader dong réngam dong video bonai bila toma. Oro lagapé silo réngam dong video ko lengkan bom mairung mane ngokké meeting leader kapi kadi. Réngam réngam dong kamana silo video mane bonai duna. Silo video hém réngam dong bonai tela, réngam dong oka angkul bom na mairung, oro lagapé réngam dong ajjoko agom sém monojog la kabite kamna réngam dong kumpa lagdung, oro kamni mélo silo video karga bista la kumsur appíng réngam kako réngam dong keraro bagar kor kesi réngam dong mojaru video ko mamita kor mojaru video sém appíng réngam moja liga liga kapo de kamna réngam dong kumpa lagdung. Ngokké leader magdém lukol gípé mélo ngokké, 410 kikang booth number dé na, odokké letter ak dungka na, letter Omas Bigyan dok dungka, 93 ko, oro kaki kídí dok 65, 64, 77, édém dungka na kaki kídí dok na, odokké dekko mosta kai mane, édokko aiyé ji oro, édé aiyé pam na mosta kai mane, karon édok puri ji, édé agérém gari ji oro édé problem pai ne, émpila édé puri tai ji oro édé ko dui pam nam mosta kai bona aibe na. Odokké kintu réngam nolin odokké supak sék sék ké meeting bipéné duji mane ebar meeting bimai hol bima hol lulama kintu sék sék ko meeting bipéné duji ré buli aye bilang kamna réngam nolum kumpa. Kadona rungin dekko bikapé odokké bulin jodi fail kamar mésupé lagimang je mane, fail kang mane ngo porila okom pai ban mésupé lagimang karon tani lek pangmai mílo tinibar ko saribar ko tani tarai kap lage émna mérang na émpila mane lek fail lagom hin bitila dulang silom fail kana lekon jotu pasi kung odokké réngam nolu sage sum kitia jeri ka mane, porde omoi do porima mane omoi do jodi fail gela mane oro kabla dudugum lab kamai odokké jodi réngam nolu, homoi porikha aibo aibo émdak do kungri page jursuma mílo mane anabum toke gela lula mane lab kamabo na émpi réngam nolu ludung mane ragérém ketiao geriyo ka mane porde omoi do porila homoi kam homoi nokorile ketiao mane palam mane omoi do jodi gut kam omoi do ketiao palang kumang olop régapé réngam nolu mane ajon ko ngok kinma kintu ngo réngam nolu sulung mane buro nok, okkar mane meeting leader video diboi lagibo, diboi lagibo na mane SMS doin bildung kisuman ajone. Olop ajon aru réngam nolu asin amara ngo asin doi ngo appíng share rang. Odokké démar paine makko palamang hite réngam nolu lengkan julung lengkan to na 68.34 percentage odokké silok video semmona réngam nolu ajjoko lubi pamna bonai dibo na odokké oko college dok gimana iya réngam nolu comment do bilang odokké dek bona tarai gai bona odokké aru lekon choi supak ngolu karombo ngo mine aru lekon do paye bipamna sem supak dek sesta tagaji lekon choi sesta ngo bipamna ngo, sesta kai bona odokké appíng réngam nolu thank you so much odokké réngam nolu hambu bang ayatila dulangka odokké ngo amine Ganesh Mising émta odokké Kaithong Kothalguri Dhemaji district sokké. Bye bye.